Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez bien. Bienvenue une fois de plus sur ma chaîne Fast Kitchen. Aujourd'hui, on va faire des churros espagnols pour voir la recette exacte des churros. Restez avec moi, on va tout de suite passer aux ingrédients. السلام عليكم جميعا، كنتمنى تكونوا بخير. مرحبا بكم مره اخرى في قناه فاست كيتشن. اليوم غادي نديروا هاد الوصفه هذه ديال التشوروس اللي كلشي كيعرف التشوروس. غادي نديروها بالوصفه ديالها الحقيقيه، بالمقادير الحقيقيه اللي كتجي خفيفه بزاف من داخل وزوينه وسهله بزاف، ما كتجي لا شاربه لا زيت لا حتى شي حاجه. غادي نتبعوا المراحل، تبعوا معايا المراحل دابا اللي هي مراحل بسيطه بزاف وسهله، وغادي نشوفوا كيفاش نصاوبوا الشوروس ديالنا. الوصفه ديالنا ديال التشوروس غادي ناخذوا طنجره هكذا ولا كاسروله ولا اللي كان عندكم، غنخويو فيه واحد 300 مليلتر ديال الماء اولا زلافه كما شفتوها مع مراش. نديروها نيت راه العافيه شاعله من تحتها هكا مهيله. نزيدو واحد 20 غرام ديال الزبده، غنزيدو خنيشه ديال الفاني وجوج معالق كبار مع مرينش ديال السنيده او ما يعادل 20 غرام حتى هي، وغادي نخليو ديك الزبده حتى كتذوب. Alors pour réaliser nos churros les amis, on a besoin d'une casserole comme ça. On va y mettre dedans l'équivalent de 300 millilitres d'eau, 20 grammes de beurre, 20 grammes de sucre semoule, un sachet de sucre vanillé et une cuillère à café de sel. معلقه صغيره ديال الملحه. صافي مباشره بعد ما كيبقى يغلي داك الماء وكتذوب لنا ديك الزبيده، كنزيدو واحد زلافه ديال الدقيق ولا ما يعادل 250 غرام ديال الدقيق، تكون مغربله بطبيعه الحال. كنزيدوها دفعه واحده هكا وكنبقاو نحركو. J'expliquais qu'après que l'eau commence à bouillir et que le beurre soit fondu dans cette eau-là, je rajoute d'un seul coup 250 grammes de farine tamisée, d'un seul coup comme ça, et je touille, comme ça je mélange, comme ça, comme vous voyez. Dès que j'obtiens comme ça, je touille comme vous avez vu, et dès que j'obtiens une pâte comme ça qui ne colle pas au bord de la casserole, je retire du feu et j'ajoute immédiatement un œuf entier comme ça. Et je touille comme ça, je mélange bien jusqu'à ce que l'œuf, il faut absolument qu'il soit bien incorporé dans cette pâte-là. صافي المهم منين كما شفتوا منين جمعت لي العجينه حيدتها من فوق العافيه وزدت هاد البيضه هذه وغنخلط مزيان. خص ديك البيضه تشرب ضروري مزيان، يعني تشرب البيضه مزيان، ما يبقاش يعني الاثر ديال البيض كاع، تكون مشربها مزيان بحال كتشوفوا دابا هانتوما كتشوفوا يعني هي شربتها مزيان. Comme vous voyez les amis, il n'y a plus de traces d'œuf, la pâte est bien, l'œuf est bien incorporé avec la pâte. Là, je vais commencer à former mes churros. صافي كناخذ بوق ديال الحلويات بحال هكذا عادي اللي عندكم في الدار، ديال الالومنيوم ولا ديال لينوكس اللي كان ماشي مهم. الا تقدروا ديروا حتى داك البوق اللي ما فيهش يعني دوك التشرشيفات بحال هكذاك اللي غا ملس هكاك كيخرج يعني العجينه ملسه. صافي وكنبقى نخرج بحال هكذا، كندير دوك الحلقات هكاك اولا هكاك طوال هكاك سيجار بحال هكذاك طوال، داكشي من الاختيار ديالكم. المهم هي العجينه انها. Comme vous voyez, j'ai utilisé ce moule pour mouler ma pâte. J'ai formé comme ça ces petites boucles, j'ai formé ces petites cigares. Vous pouvez les former comme vous voulez, bien sûr, c'est comme vous voulez, vous avez le choix. Et je vais continuer comme ça.
et on se revoit pour la friture de notre churros. كنستعمر البنات بحال هكذا. المهم حتى كنسالي العجينه ديالي وغادي نتلاقاو باش نشوفوا الطريقه د القلي ساهله. Donc voilà, quand l'huile est bien chaude, comme vous voyez, je mets mes churros à feu moyen jusqu'à ce qu'ils soient bien dorés sur les deux côtés, comme ça. Après, je mets sur du papier absorbant pour enlever le plus d'huile. Et voilà, comme vous voyez. Si cette recette vous a plu, si ce que je fais vous plaît, alors abonnez-vous à ma chaîne, laissez-moi plein de petits pouces bleus, plein de commentaires. Partagez cette vidéo avec vos proches sur tous les réseaux sociaux. Agrandissez avec moi, aidez-moi à agrandir ma chaîne. Merci beaucoup à mes fidèles abonnés qui me suivent vraiment de très près. Et je vous dis à bientôt pour une autre recette, Inch'Allah. كما العادة إلا عجبتكم هذه الوصفة اشتركوا في القناة ديالي، خليوا لي حاولوا توصلوها لأكبر عدد من اللايك بحال ديما، خليوا لي الكومنتير وما تنساوش تفعلوا الجرس باش توصلكم أي جديد ديالي، يوصلكم أي جديد ديالي وأي باش تعم الفائدة. وشكرا بزاف المتتبعين ديالي الأوفياء. كنتمنى من الفيديو قادم إن شاء الله تكونوا على خير وبخير، وإلى اللقاء. تشاو تشاو.